Кубайыр, уны білген дурайыр, ақыл алыр, дан алыр, бөтә дөнья таң қалыр. Башкорт халкын берләштерүсе, рухыбызды ныгытусы ошындай мәртәбәле бәйгенең туймазы ерендә үткәрелүенә без бик шатбыз. Бай тарихлы Кандыракүл буенда, яшь сәсәндәр башкаруында халкыбызның мәшһүр эпосы Урал батыр яңгыраясак бул көндәрдә. Сәсәндәр байрамы котлы булһын, тугандар! Башкорт халкының мәшһүр Урал батыр Кубайырын яттан башкаруысы балаларның йыйындары Башкортстанда 1994 елларда башлана. Уларды Башкортстан Мәгариф министрлыгы Башкорт Кубайырлары менән бәйле урындарда оештыра. Быелгы 13-нче республика конкурсы Туймазы районында Кандыракүл буенда үтте. Килмәгән, килеп аяк басмаган, ул тирәлә коройыр. Барлыгын һичкем белмәгән булган бер урын. Унда булган бурын, ян бирде тигән бер карт. Ян бирде тигән карт менән ян бикә тигән карсы. Барха уларга ул тирәлә юласык, был карт менән был карсык, бында каян килеүен, ата сәер һуын, кайда торып калуын. Үзләрелә оныткан үзләрелә оныткан. Урал булып йөрмәмен. Урал булып йөрмәмен. Урал шулай тигәндә, һау булыгыз тигәндә, арысланына менгәндә, катыл батша йортына Урал карап киткәнтей, бер нисә көн үткәнтей, шунда ергә yeткәнтей, бер әсәнән тулгандай, бөтәһе бер төс кием кигәндәй, төркем халык аллартлы төзелгән. Ирдәр, хатындар айырылып, урам тезелгән. Ярандары төрткеләп, тигезләп, камсылап та һуккылап, йөрөһә лә һүз әйтмәй, бер тел дә кыбырдаталмай, торган халыкка барган, майданга был күз һалган. Был төркемдән ситтәрәк, 15 адым ситтәрәк, авы, баш, аягы, күҙен, башын, аяғына. Жюригә һөйләп күрһәтергә дип әҙерләгән юлдарың бармы? Иә. Әйдә. Рәхмәт. Уныһы һинең эшең. Тағы өҫтәп, шуны әйтәм. Көсө еткән көсһөҙгә һис һунарлыҡ ҡылмаһа. Әсәнән тыуған берәү ҙә был донъяла үлмәһә. Ер уттары, ағастар заңына бойһонмаһа. Үҙ миҙгеле еткәндә, көҙгө ҡырау төшкәндә, йәшеллек һис бөтмәһә, унан беҙгә ни файҙа? Борон-борон-борон-дан кеше маҙар килмәгән, килеп аяҡ баҫмаған, ул тирәлә ҡоройор, барлығын һис кем белмәгән. Дүрт яғын диңгеҙ уратҡан, булған ти бер урын. Унда булған ти борон, Йәнбирҙе тигән ҡарт менән, Йәнбикә тигән бер ҡарсыҡ. Уралдың һүҙҙәре. Үҙем йәп-йәш булһам да, 5 ил барын беләм мин. Береһендә үҙем тудым, икеһен йөрөп күрҙем, ҡалған тағы икәүһен күрергә тип сыҡтым мин. Ҡайҙа ғына барһаң да, кемде генә күрһәң дә, береһе үҙен баш тиә, икенсеһе баш ия, көслө көсһөҙҙө ия, теләгәнсә ҡан ҡоя. Исеме бар донъяла, үҙе күҙгә күренмәҫ, йөрәк ҡулы һис уның
балға тұтып йонттым ал. Аңлашылды. Неміс тілінде. Немец. Им Alter gebrachte, давнит Zeiten, da wo nicht war, nicht geiste, wo nicht auftrat menschlicher Naga, das in denjenigen Kanten Festland ist, nicht wer verkannte, 4 Seiten umgebener Meer, bar auf eins sprechen, prägste, da lebte sprechen, alte Namensjen würde, mit alte Namensjen beke. Wohin die nicht пошли, überall hinwärts war, ihnen offen steckt. Башкорт сәсәндәре иҗат иткән кубайырлар, иртәк, эпостар мәктәп дәресләрендә өйрәнелә. Халык иҗадын яшьләргә өйрәтү һәр кемнең бурысы. Әгәр дә бала үз өендә халык әкиятләрен, гердарын, легенда, кубайырларын укырлык китап тапмаһа, ата-әсәһеннән яки башка кешенән ишетеп белмәһә, уга бары тик укытучыга карап калырга туры килә. Укытучылар арасында ла был эшкә төрлесә караганы бар. Ә кубайырны ятлау өчен кешенең йөрәгендә бер илаһи дәрт, оскын, кемдеңдер һүзе кирәк. Беренче килгәндә, мәсәлән, уларның кимәле бик түбән була. Ләкин икенче тапкыр килгәндә ул бала иптәшләрен карап, өйрәнеп, һаман үзенең теге осталыгын яхшырта бара бит, күтәрә бара. Шул яһәттән караганда мин Урал батыр конкурсын үткәрергә кирәк дип уйлыйм инде, бик кирәк. Нәмә дип уйлыйм? Бабай бысак кайрагас, канлы яшен түккән ди, үз зарын әйткән ди. Ил күрергә сыктым мин, ер кошынан түгелмен. Яшәй торган илем бар, илһез етем түгелмен. Ердә һич кем тумастан, берәү аяк басмастан, куш булырга яр эзләп, ердә һич кем тапмагас, бүтән яндән һайларга, берәүһен син күрмәгәс, күккә осып яр эзләп, айды, кояшты күзләп, үзенә яр һайлаган, икеһен дә арбаган, бар коштарга баш булган. Самрау атлы атам бар. Ике балаһы булган, балаһыла үҙелә һис ауырыу күрмәгән, һис береһе үлмәгән. Әле лә патша атайым, ебәрегеҙ һеҙ мине, үҙ илемә ҡайтайым. Ҡыҙын һыуға ташларға, ирен утҡа ташларға, ҡуҙғалыша башлағас, халыҡ сыр-сы уйлашҡас, Урал ырғып сыҡҡан ти. Ошо һүҙен әйткән ти. Мин күренмәҫ үлемде юҡ итергә сыҡҡанмын. Кеше ашар диеүҙән, бар кешене ҡотҡарыу, йәншишмәнән һыу алып, үлгәндәрҙе терелтеү өсөн туған батырмын. Әзрәкәнең һүҙҙәре. Акбудатты алырға, уға эйәр һалырға, я булмаһа ул атты был донъянан юйырға ете. Акбудатты алырға, уға эйәр һалырға, я булмаһа ул атты был донъянан юйырға ете дөйөү ебәрҙем. Күктә торған будаттың урынын үҙем күргәҙҙем. Көсле, көсөҙө йыйған, йыланы беҙ эҙәйек. Арабыҙҙан ҡараһаҡ, һәр нөгәрҙән һанаһаҡ. Ҡан да эсмәй, ит еймәй, берәүҙең йәшен ҡоймай. Һаман ғүмер иткәнен, йыртҡыстарға ем өсөн, балаһын үрсеткәнен барығыҙ ҙа беләлер. Уларға үлем ят түгел. Ҡан эскән, ит ейгән, береһе лә дуҫ түгел. Йыртҡыслыҡты бөтөрәйек, яңғыҙ ҡалған үлемде бергә тотоп үлтерәйек. Тигән һүҙгә йыртҡыстар уларға ҡушылып шүлгән дә, барыһы ла ҡаршы килгән ти. Төрлө һүҙҙәр булған ти. Ярай, булды, аңлашылды. Рәхмәт. Үлем эҙләп йөргән батыр көсөн белегеҙ. Ҡулығыҙға йән бирһәм, арысланыма бирегеҙ. Көсөгөҙ етһә ташларға, йәншишмәгә сөйөгөҙ. Инде һеҙ әйтегеҙ, минең ҡулға төшһәгеҙ, үбәләктәй осһағыҙ, ҡайһы илгә сөйәйем. Дейеүҙәрҙе ҡыйратып, йәншишмәнән һыу алып, һеҙгә кире килгәндә, һеҙҙе эҙләп йөргәндә, он талҡандай итегеҙҙе, үбәләктәй йәнегеҙҙе, ҡайһы ерҙән эҙләйем.
тигәс булар көлгәнтей. Көсөң етһә ташларға, һәртті ергә халырға, батша менән ярандарның алдына қарай ташларһың. Ярай, аңлашылды. Күстәнәсең бармы? Бар. Әйдә. Шүлгән уйлап торганда, қанас сесеудән атаһы нык тойғанын белһәлә. Әсә күрмәң тиһәлә. Шүлгән уралды димләп, ошулай тип әйткәнтей. Йәнде ҡыйып һунарлау, ҡомарлы эш булмаһа, һыуһағанда ҡан эсеү, кәмле нәмә булмаһа, атамдар йоҡо ҡалдырып, көндә икәү ҡаңғырып, аяҡ ҡулын талдырып, беҙҙе өйҙә ҡалдырып, йөрөмәҫ ине һунар тип. Урал, әйҙә булмаһа, ҡабыр саҡта асайыҡ. Һәр беребеҙгә аз-азлап берәр тамсы эсәйек, ҡандың тәмен беләйек. Һәм өзөгөн көйләп китәм. Ана, молодец. Атаҡайым уйласы, ҡулыңдағы һуйылға, күҙ йүгертеп ҡарасы, был һуйылда йәш булған, ҡабығынан әрселгән, осо башы йәнселгән, бөкһәң шартлап һынырҙай, ҡыутаяҡҡа үрелгән, һин кисмәҫтән боронда, үҫкәнендә урманда, еләс-елдә ялбырлап, япраҡтары елберләп, торған ағас булғандыр. Тыңлап ултырғанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Урал Батыр бәйгеһенә килгән уҡыусылар Ҡандракүл тау саңғыһы комплексына сәйәхәт яһаны. Ҡандракүлдең тағы ла бер ҡомартҡыһы яҙыулы таш, писанные камни. Был ҡомартҡы тураһында халыҡта бик күп легендалар һаҡланған. Бында башҡорттарҙың боронғо тамғалары, һүрәттәре булған. Ғалимдар раслауынса, был тамғалар мең үсәргән, бөргән ырыуҙарыныҡы. Был ырыуҙар Башҡортостанда Ҡандракүл буйында йәшәгән. Бына мен теге йылдан уҡ күп балаларҙы иҫләп ҡалдым, кемдәр Урал Батыр эпосын һөйләнеләр. Миңә уларҙың һөйләгәне шул хәтлем оҡшағайны. Минең уйлауымса, улар миңә көслөрәк булыр тип мин көттөм. Һәм быйыл бына күбеһен үтеп киткәнемә үҙем һаман да әле ышана алмайым. Беҙ бына экскурсияға киткәйнек, шунан ҡайтҡас көтмәгәндә генә миңә сәхнәгә сығырға ҡуштылар һәм бер тын алып ҡына ҡабатламайынса башымда нисек һаҡланған шулай ғына һөйләгәйнем. Үҙемдең күңелемдә нисек бар, ниндәй тойғолар миндә. Бына шулай килеп сыҡты, Аллаға шөкөр. Онарҙа ат менмәгән, ҡулға һаҙаҡ тотмаған, менәренә арыҫланды, балығына суртанды, ҡышҡа сейгән шыңҡарҙы, ҡан һурырға һелекте, үҙ иштәре яһаған. Тәзрәкәнең һүҙҙәре. Аҡбуҙатты алырға, уға эйә. Аҡбуҙатты алырға, уға эйәр һалырға, йә булмаһа ул атты, был донъянан юйырға, етәде йыу ебәрҙем. Күктә торған буҙаттың урынын үҙем күргәҙҙем. Улар барып баҫтырҙы, тота алмағас яҡшылап атыларға килмәне. Бейеүҙәрем ғәрлектән кире илмә инмәне. Күктә ҡалды хур булып, етегән тигән исемдә мәңге ҡалды ут булып. Йә булмаһа һаратын алайым тип уйланым.
айдан туған кызы бар. Шуны урлап караным. Кызы тоткан булһала, аты бүләк булһала, улат һаман килмәне. Һич теләгем булманы. Ярай аңлашылды. Гүддә етенсе бит. Хомай худдары. Хай егетем, егете. Хай, егетем, батыр алыр икәнһең. Мин һораган кышымды дөйдән алып килгәнһең. Тигәс Урал аптырап, бөтә серле һөйләгән. Туймазы районының балалар ижады йорты бик кызыклы эшләй. Кандракүл ярында бөтә республиканан йыелган тиктердәренә туймазылар үз ижадын күрһәтте. Үзем бына ошондай йыйындарда бик күп йөргәнгә күрә, бик күп матурлыклар күргәнгә күрә, бик матур итеп кабул иткәнгә күрә, безләлә халык, кунактар бик риза булып китһендәр ине. Охшаһын ине, башка йөрдәргә караганда матуррак булган ине дип, менә бөтә күңелем белән шуңа ышанып йөрим. Укучыларыбыз арасында бик талантлы укучылар күп. Шуларды кеше арасына сыгарып, уларды рухи яктан үстереп, улар күрһендер үзләренең менә йырга, беүгә маһирлыктарын күрһәтһендер өчен тырыштык. Кунактар алдында йөзебез кызармаһын өчен бөтә көчләребезне халырга тырыштык инде. Ошо Урал батыр конкурсында 3 тапкыр команда белән бардым һәм шунан алган дәфәраттарымдан сыгып инде безнең үзебезнең районда ла шулай итеп югары баскычта үтһен дип әйтеп тырыштык инде. Шунан без нык күмәк тотындык ошо эшкә, ишеткәстендә бөтәбез бердән булып эшләнек. Шуңа күрә бик матур килеп сыгыр дип әйтеп уйлыйбыз инде. Командабызда ысынлап та Туймазы районыбызның иң һәләтле балалары йыелган. Без әле ошондай йыйында тәүге тапкыр гына катнашабыз. Шуңа карамастан бөтә кешебезне, теләгебезне, бөтә энергиябызны шуга тапшырдык, бирдек. Бер-беребездән күрергә, үрнәк алырга, киләчәктә кемдәндер бәлки фәһем алырга теләгебез инде. Менә йөребез тарихы бик бай. Туймазы да шушы легендаларга, риwаятларга бай. Менә ошоны без бөтә Башкортстанга, балаларга ишеттерергә теләнек. Ой, әнтәгәне, безнең ул түгелме? Әйттерәлә түгелме? Сөттерәлә түгелме? Әйтергәндә, сөттергәндә Туймазылар түгелме? Бас, дәртлерәк бас. Данное мероприятие имеет не только, скажем, характер образовательного какого-то направления, а именно, что это событие для нашего района в целом. И в подготовке и проведении данного конкурса принимали участие многие структурные подразделения нашего муниципального района. Здесь и отдел культуры принимал участие, и учреждения дополнительного образования, конечно же, школы. Но а без наших учителей именно башкирского языка я вообще не представляю, как можно было бы провести данное мероприятие. Во время конкурса мы действительно увидели другую сторону детей. В школе они одни, а вот именно во время проведения конкурса раскрываются совершенно другие возможности и способности наших детей. И вот буквально в течение 3 конкурсных дней мы видели, как наши дети раскрылись, насколько они прониклись вот именно данным эпосом. Быелгы бәйгелә катнашучылар ныграк көчле һәм Туймазы ере бик матур, Кандракүл һәм монда килгән укучылар барыгы ла дус, улар менән аралашуы бик еңел. Буындан буынга тапшырылган Урал батыр кобайырының берничә варианты билдәле. Эпос геройларының язмышы башкорт кобайырларында тармаклана, дәвам ителә. Туймазы районында мең каңлы ыру башкортлары төягендә иҗат ителгән Заятүләк менән Һәүһалу кобайырында ла һәү асты дөньяһы батшаһы Шүлгән Урал батырның агаһы тиелә. Ел ятлайм. Безнең якта Латайдар да һөйләйләр ине, шундай эпостар Урал батырга охшаш бар дип. Акбудат тураһында һөйләйләр.
Һау-һаулау зая түләк тураһында. Иң мөһиме мен шулдыр дип уйлайм. Был Урал батыр эпосын без әгәр дә ЮНЕСКОның шедеврлар исемлегенә индерһәк, без ошо эпос менән бер рәттән үзебезнең халкыбызны ла мәңгеләштереп каласакбыз. Урал батыр эпосын тулыһынса ятлаган һәм республика конкурсында сыгыш яһаган укучы гына яшь кобаерсы исеменә лаек. Улар сәсән ижадына якынаюсы, сәсәнлекте өйрәнүсе кобаерсылар. Яңа галимнар аса башланы, җиһан, йер һәм йер асты тотышу тиклем бәйле бер-бер менән. Урал батыр йер кешеһе, уның менән нимә килеп сыга, өстән һомай үсеп килә. Димәк, йердә булган үзгәрешләрне җиһан һизеп тора. Яки мына айзың кояштан нур алуы. Мына шундай әйтәм бит, искитмәле гыйлем ята мына бында. Һәм без ЮНЕСКОга индергән сактала, мына шул ягына басым яһап, аның әкият итеп түгел, гыйльми ягына басым яһап индергә тиешбез. Әгәр дә безнең балаларыбыз башкортча укып, Урал батыр эпосының һәр юлына игътибар итеп өйрәнһә, әллә күпме гыйлемдә ниләр асылырны. Урал ташка хукканти, таш киткәнти атылып, күрер күздән югалып, барыла ташты көткәнти, иртәйне төш булган, төш авыпта кис иткән, таш һаман да төшмәгән, бер сак күктә тавыш шаулаган. Карагандар тибылар таш төшеп килә ти. Күктәге ташты тотып алган ти Урал. Кайһы ердә Азрака дип һорашып алган ти. Азраканың иленә Урал ташты аткан ти. Таш киткән ти атылып, күрер күздән югалып. Барыла таш күккә баккандар, таш төшерен көткәндәр. Акбул шунда килеп еткән ти. Уралдың алдына башын игән ти. Мин һинеке, егет дигән ти. Самрау батшауды килгән, кияуем бул дигән ти. Булар майдан йыгандар, улы туй кылгандар. Бәйге ул шундай конкурс бит инде. Ул бәйге еңеүсеһе лә була, еңелсеһе лә була. Бәйгеләрдә кеше асылып кала, уның сәсән яктары, осталыгы күренә. Бәйгеләрдә бик күп укучылар, каушап кала, ә бик күптәре асыла. Бuna ысын сәсәнияр без күрүбезсә, улар кешенең күзенә карап сөйли. Асылып та улардан бuna киләсәктә зур кеше сыгуы күренеп тора. Бuna ошондай Урал батыр эпосы конкурс, яттан һөйләү конкурслары күбрәк булһын ине. Ошо эпос мин икенче генә ел катнашуыма карамастан, мин ничектер өйрәндем дiyeyim икән. Елда килеп тора килә ошо конкурсларда. Абруйлы жюри эпосты ятлаган 56 сыгыш яһаусының араһыннан айыруса оста һәм тулы һөйләгән кобаерсыларны билдәләй. Иңүселәр араһында Учалынан Әлнирә Заһидуллина, Сибайдан Әлия Әминева, Баймактан Ильяс Даутбаев, Илештән Лияна Галиуллина, Әбиялилдән Дәүләт Сафин, Күмертаудан Инсаф Ямилев, Туймазынан Айдар Камаловтар алга сыга. Гран-при бүләгенә Хәйбулла районы Әбеш мәктәбе укучысы Газиз Ишмөхәмәтов лайык була. Күрдегез барын күз менән, һыу уртлаган авызыма, тыюдар тулды яу менән. Йөрәгемдә телделәр, кулдан көсте алдылар. Уландарым һезгә әйтәм, таңла илем һиңә әйтәм. Ир арыслан булһаң да, батыр беләкле тауһаң да, иледә йөреп ил күрмәй, тубыгыңдан кан кисмәй, йөрәгең батыр була алмас. Явызга юлдаш булмагыз, кәңәшсез эш кылмагыз. Мин нәрсәгән ерләрдә кешегә байман табыгыз. Сәсәндәр мәктәбен тергеду булһа беренче безнең максатыбыз. Икенче максатыбыз бит әле безнең рух тәрбияләү, рух халу баланың күңеленә. Шунда улар килеп, тихтерләр белән аралашып, тихтерләрнең Урал батырды шул тиклем итеп кимәлдә башкарганнан күреп, улар миңа калһа, шул рухланып, дәртләнеп кайталар.
башкортлар бигрәк тә бәхетле халык. Уларның мифологик нигездәге эпостары күп. Ә ул нилектән барлыкка килә һуң? Был халыктың борын-борындан ошо ерлектә яшәүеннән барлыкка килә. Ә инде башка халыктарда, кардәш халыктарда бигрәк тә без Урал батыр күп, Акбудат күп, Караюрга күп, Куңыр буга күп әсәрләрнең вариантларын был халыктарда без күрмәйбез. Ә инде менә һуңгарак дәврдә барлыкка килгән осырдагы әйтик, Алпамыша, Кызы Күрпәс Маян Һылу, героик эпостар, аларның кыскаса тарихы, вакыты, датаһы билдәле. Шуңа күрә ул Казакта ла бар, Кыргызда ла бар, Башкортта ла бар. Мифологик нигездә берничә эпостан торган цикл бездә генә бар, дөресен әйткәндә. Һәм бу үзе үк дәлилләп тора ошо халыктың борын-борындан ошо ерлектә яшәүе турында. Бүген Урал батыр 7 телгә рус, инглиз, төрек, француз, венгр, фин, абхаз телләренә тәрҗемә ителгән һәм баҫылып сыккан. Эпосты ятлау, сәхнәләштерү, Кубайыр алымдарын өйрәнү, сәнгать, матбугат һәм әдәбиәттә киң урын ала. Эпик комаркыбызның яңанан-яңа кыйммәтләре асыла. Талаптарды күп куябыз. Бердән ул шигырь формаһында башкарыла тору түгел, ә Кубайыр формаһында башкарылырга тиеш дип исәпләйбез бит инде. Икенчесенән эпосты тулыһынса башкару һәм өченчесенән ятлаган эпосты онытмаска. Конкурсын гына ятларга түгел, ә уны гомерлеккә, хәтергә һеңдерергә дигән безнең төп максаттардан бере. Урал батырның аманаты башкорт халкының гына түгел, бөтә Башкортстан халкының тормыш фәлсәфәһе ул.